para sufi, ajaban, alangkah heran bagi orang yang tahu, yang makrifah akan bahwa sungguh kematian itu benar. Kaifa yafrahu, bagaimana senang ia. Wa ajaban, dan alangkah heran bagi siman yang tahu ia nyaman akan bahwa sungguh neraka itu benar, bagaimana tertawa ia. Dan alangkah heran bagi siman yang melihat ia akan bolak-balik dunia dengan ahlinya dunia, kaifa yatma'innu ilaiha, bagaimana tentram ia nyaman kepadanya dunia. Wa ajaban liman ya'lamu, dan alangkah heran bagi siman yang yakin ia nyaman akan bahwa sungguh takdir itu benar, bagaimana lelah ia nyaman. Atau bagaimana melelahkan ia nyaman. Jadi, peugah lé ba'duhum, termasuk perkara yang sangat mengherankan bagi ureuëng yang senang geuhnyan udeb inoe dalam dunia, sementara geuhnyan geuyakin bahwa kematian itu pasti. Geuyakin maté nyan benar, maté nyan pasti, tetapi geuhnyan merasa senang dalam udeb dunia. Nyan adalah perkara yang mengherankan. Kemudian yang kedua, ureuëng geuyakin neraka nyan pasti, akan tetapi geuhnyan dalam keadaan tertawa. Nyan juga perkara yang sangat mengherankan. Neraka geuyakini, geupastikan neraka nyan na, akan tetapi geuhnyan udeb dalam keadaan tertawa. Kemudian yang keulhèe, alangkah heran bagi siman yang melihat ia akan bolak-baliknya dunia dengan ahlinya dunia. Kaifa yatma'innu ilaiha. Bagaimana merasa tentram ia kepadanya dunia. Ureuëng geuteupeue dan geukalon secara nyata perubahan dunia terhadap ahlinya dunia. Perubahan dunia terhadap pemilik dunia. Tetapi geuhnyan merasa tentram kepada dunia. Padahai geuteupeue atra nyan atra nyang hana teutap. Ya, uroe nyoe meunoe singoh meudeh. Ya, uroe nyoe gasien singoh kaya, uroe nyoe kaya singoh gasien, uroe nyoe mangat singoh sakét. Geuteupeue takalub perubahan-perubahan atra nyan mandum. Akan tetapi geuhnyan merasa tentram terhadap dunia. Wa ajaban, dan alangkah heran. Oh. Bagi ureuëng yang diyakini takdir nyan pasti. Ya. Diyakini takdir pasti dan diyakini takdir nyan adalah sesuatu yang tetap. Tetapi yang sangat mengherankan bagaimana dia melelahkan dirinya. Atra nyang ka takdir lé Allah nyan pasti terjadi. Ma kana qaddara, ma qaddara kana, ma lam yuqaddar lam yakun. Sesuatu yang sudah ditakdirkan sudah pasti ada. Kemudian sesuatu yang tidak ditakdirkan dipastikan tidak akan pernah ada. Nyatanya yakin. Tetapi geuhnyan selalu melelahkan dirinya. Ya, melelahkan diri dalam usaha untuk merubah takdir. Ya, walaupun keuneuk peugah inan geutanyoe bèk tausaha. Ya, karena geutanyoe ureuëng awam, hana tateupeue peue atra nyang takdirkan keu geutanyoe lé Allah, ya, maka tausaha. Meuntah teukeudi teuntram geutanyoe tanpa usaha, nyan atra nyang takdir lé Allah tetap berjalan. Kiban nyang takdir lé Allah tetap berjalan dan trok bak geutanyoe. Cuma karena geutanyoe awam, nyang meuikat keunoe, meuikat keudeh, meucawiek keunoe, meucawiek keudeh tu. Ya, hase hana tarabah-rabah, ya. Nah, maka, ya, tarabah, geutanyoe nyang awam, tarabah, talakukan iktisab, usaha, tawakal geutanyoe di dalam usaha. Geutanyoe ureuëng awam hidup tawakal dalam usaha. Makna tawakal dalam usaha, hana teuyakin lé geutanyoe dengan usaha nyan akan menghasilkan maksud geutanyoe atau menghasilkan rezeki geutanyoe. Dan hana teuyakin bila hana usaha nyan, hana rezeki geutanyoe, hana teuyakin meunan. Geutanyoe meusti tausaha tapula padé. Na yakin geutanyoe rezeki geutanyoe, breueh geutanyoe bak padé nyang ka tapula atau bak padé nyang ka kuneng nyan? Hana yakin deh. Malian tateukeudi hana padé nyan, na yakin deh keu hana breueh deh? Hana yakin. Nyang teuyakin lé geutanyoe peue teuma? Rezeki geutanyoe ka lheueh na bak Allah. Boleh jadi bak padé kuneng nyoe, boleh jadi ka. Meunyoe tateukeudi padé nyang ka kuneng nyoe ipajoh lé tikoh, iba lé tikoh sikrek-krek laho, berarti na pat laén. Ya, meunan. Nyan kheun tawakal dalam usaha. Nyan geutanyoe teuka padé kuneng yakin that-that nyan rezeki geutanyoe inan, nyan berarti hana tawakal geutanyoe. Ya? Ya. Man sekedar, peue kheun dan geutanyoe keu na rezeki nyang mangat jeuet jak paroh tikoh, ya, hana masalah. Ya? Ya, pokoknya padé gob teungoh icok mu lé tikoh, geutanyoe ka kuneng, jak wét-wét malam tu. Ya, ya, hana peue-peue. Tapi, yakin lé geutanyoe, bila hana rezeki geutanyoe bak padé kuneng nyan, adak tawét-wét lam tikoh nyan, tikoh ikeue geutanyoe, isé u likot keudeh. Ya, icok ideh likot. Habéh tawét, habéh padé. Ya? Ya. Nyan kheun tawakal dalam usaha. Makna tawakal, siqatul qalbi bima wa'adahullah. Ipeucaya lé até geutanyoe deungon peue teuma nyang ka janji lé Allah. Peue teuma janji lé Allah, antara laén, "Wa fis sama'i rizqukum," di langét itu rezekimu. "Wa ma tu'adun," dan sesuatu yang sudah dijanjikan. Yakin geutanyoe rezeki nyan ka meutuléh-tuléh, ka meujatah-jatah. Nah, yakin dia lagèe nyan. Cuma hana tatupat atra nyan, geutanyoe ureuëng awam, tausaha. Hana tajak u blang pih deuh teuh. Nah. Nyan, meunyoe tayakin, artinya tapastikan tareumpok bayeue hak utang ngon padé kuneng nyan, nyan salah. Cuman dan kuat bahwa takalon secara adat nyang ka u likot, nya, padé nyang ka kuneng nyan jeuet keu rezeki. Nyan berarti dan geutanyoe, dan kuat, kon tayakin. Meunyoe tayakin salah, karena nyan ata gaéb. Padé ka kuneng, tayakin geutanyoe nyang keu tareumpok panen padé nyan. Nyan salah. Pakon salah? Karena meyakini, memutuskan sesuatu yang gaib. Hanjeuet nyan. Nah, karena ata nyang ukeue nyan, lam minét nyang keudua nyan, nyang teupeue hanya Allah. Geutanyoe hana teupeue, maka insya Allah. Ya. Ya, tapeugah hak utang. Ngon peue tabayeue? Insya Allah nyan ngon padé nyang ka kuneng nyan tabayeue, atau ngon padé nyang karab kuneng nyan. Peugah utang keu gohlom kuneng padé, gohlom masak padé. Nyang lé ureuëng peue ka neumutang nyang ngon peue tabayeue? Insya Allah na hak utang deungoe. Ya. Nyan meunan nyang beutôi. Ma ureuëng geukheun, hai ngon padé nyan, padé nyang karab kuneng nyan, hana treb lé ka panen. Nyan tabayeue singoh. Pun yakin, hai kon biasa. Ya, nyan berarti salah geutanyoe, hana insya Allah. Lam até geutanyoe hana taputuskan, ya. Ya, nyan hana bupu. Jadi, até ka tateupeue meunoe, Perkara yang mengherankan peue, ureuëng geuyakini takdir itu sudah ada, akan tetapi gobnyan melelahkan diri. Jadi, inoe geutanyoe karena hana teupeu peue atra nyang makdur terhadap geutanyoe, peue atra nyang mukaddar, nyang ditakdirkan terhadap geutanyoe, maka tausaha. Tapi dalam tausahanya, nyang keuh beuna tawakal. Kadang inoe neutakdir lé Allah rezeki lôn. Kadang inoe neutakdir lé Allah Taala rezeki geutanyoe. Kadang meunoe tapeulaku, neuseulamat geutanyoe lé Allah. Nah, nyan bahagian daripada usaha yang didasari oleh tawakal di dalam jih nyan hana peue-peue geutanyoe ureuëng awam. Oke, Bang? Kadang-kadang sama. Ya. Nasib, bahasa Indonesia. Bahasa Arab jih takdir. Di Indonesia, di Indonesiakan juga itu dengan takdir. Ya, saban. Kecuali nosib, nyan baru. Ya, nyan nosib nyang ka ubak geutai. Ya. Nasib bahasa Indonesia nyan dari bahasa Arab, nasibun. Bahagian. Bahasa Indonesia nasib. Bahasa Arab, nasibun, bahagian. Han mubah nasib nyan kon taubah keudroe teuh. Nyan, na beutôi that bahasa nyan. Na beutôi bacut. Ah, na teuntèe cit. Ya? Ha. Sabab meunyoe barô mubah nasib ngon taubah keudroe teuh, phon-phon taubah keudroe teuh, lé nyan barô mubah. Nyan até mubah nyang keudua nyoe, mubah lheueh barô nyan. Nyan, lheueh taubah keudroe teuh, barô mubah. Nyang mubah lheueh barô nyan taubah. Meuseu neurobah lé Allah Taala, berarti tergantung di ateueh robah geutanyoe, kan? Oh, na ayat. Taboh makna ayat, udoi. "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Kalon lam kitab tafsir kiban Ibrahim. "Innallaha la yughayyiru ma." Sesungguhnya Allah tidak merubah ma. Peue atra ma inan? Nikmat. Biqaumin, yang ada ianya ma dengan satu masyarakat, satu kaum. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sehingga dirobah oleh mereka itu akan ma. Ya. Peue atra ma inan? Keadaan awaknyan, keadaan yang ada dengan diri mereka itu. Peue atra keadaan nyan? Taat. Jadi surah jih, Allah Taala hana neurobah nikmat nyang ka neubi keupada saboh-saboh kaum atau keupada sidroe-droe ureuëng, hana neurobah nikmat nyan untuk menjadi laknat, sehingga dirobah lé awak kaum nyan keuadaan taat jih keu keuadaan maksiat. Meunyoe dari phon-phon taat neubi nikmat lé Allah, nyan nikmat nyang neubi lé Allah keu ureuëng taat nyan berpotensi utuh abadi. Apabila ureuëng nyoe abadi dalam taat. Tetapi di saat ureuëng nyoe berubah dari taat kepada maksiat, nyan na potensi Allah neurobah nikmat keu jeuet keu bala. Meunan lam tafsir leubeh kureueng. Ya. Jadi, nyang biasa nyan nasib, nyang maksud ureuëng ka nyan tu. Allah Taala han robah nasib geutanyoe, meuhan tatem robah droe-droe teuh. Ya. Meuseu peugah gasien nyan han mubah, meuhan tem taubah keudroe teuh. Han tatem peujeumot droe tem gatok, em tu, nyan seulagée nyan, nyan meugeusé. Ya. Bak maksud deungon ma inan adalah nikmat. Nyang geuyue usaha bak geutanyoe na, na. Meusé lagée ureuëng hana hidayah, ureuëng hana taufik. Na keugiatan, na pat usaha taufik nyan? Na. Ya. Salah satu jih ngon mujalasah. Ya, tameuduek-duek ngon para ulama. Mangat, ya, udeb até. Ya, watée ka udeb até, teugerak geutanyoe keupada keubaikan. Nyan salah satu daripada usaha. Alèh nyan gata tabalek lom, man duek-duek nyan meuhana takdir lé Allah Taala, ka hana roh cit. Ya. Lôn jameun teuingat lôn bak lôn baca-baca buku. Buku mantong ejaan Suwandi. Ya, meunyoe juga DJ tuléh, nah. DJU. Ya, mantong ejaan nyan. DJ. Ya. Jadi, bak lôn baca-baca buku nyan, meutuléh di ayat nyan. Geupeugah lé peunulis buku, banyak ustaz gadungan yang salah mentafsirkan ayat ini. Lôn baca tu. Lôn lop tafsir. Kan nyan, agak ureuëng tuléh buku nyan peugah. Ya, ureuëng tuléh-tuléh buku awai le nyang beutôi. Mantong-mantong ejaan nyan, eh? Ha, uroe nyoe na cit, tapi na nyang ka meupeungaruh deungon pemahaman sekuler. Nah. Nyang keu watée nyan, kan sekitar thon-thon 90, atau thon-thon 92 lôn baca buku nyan. Yoh awai-awai nyan, watée masa leumo IDT jih nyang biasa tadeungoe. Allah Taala han geurubah naseb geutanyoe, meunyoe tanyoe han tatem meurubah naseb droe keudroe. Nyoe pemerintah ka geujok leumo keu geutanyoe ngat beurubah naseb. Nyoe meunyoe leumo nyoe han tem peulara beugét, han tem peulara neupeubloe, han mubah-ubah naseb droe. Agak-agak nyan tadeungoe. Ya. Ka. Wa qadima ala Muawiyata radhiyallahu anhu rajulun min Najrana. Umruhu mi'ata sanatin. Datang di atas Muawiyah radhiyallahu an oleh seorang laki-laki dari negeri Najran. Bermula umurnya laki-laki itu 200 tahun. Ya, sidroe ureuëng tuha, ya, neujak bak Muawiyah, umu neuh na 200 thon. Ya, mungkin hi lagée ureuëng 200 thon umu, kan? Ya. Fasa'alahu anid dunya, maka bertanya ia laki-laki akan dianya Muawiyah tentang dunia. Tanyong tu. Ya, geutanyong lé ureuëng tuha nyan bak Muawiyah. Kaifa wajadaha, bagaimana mendapati ianya Muawiyah akan ia dunia. Tanyong, kiban dunia nyang ka dapatkan lé droeneuh, wahai Muawiyah. Faqala siniyatu bala'in wa siniyatu rakha'in. Thon kiban bari deh. Sinon, eh? Kan? Eh? Sinan nak thon ni kan? Akbar sinan. Nyang paleng rayeuk nisbah thon. Nyoe goe pu? Sinan. San, san pu sin. Ya. Sanawat ini, terjemah. Ya, saniyatu bala'in. Nah, ikalon ni juga beutôi tadi. Jadi sanatan. Ya, saniyatu bala'in wa saniyatu rakha'in. Beberapa tahun bala dan beberapa tahun senang. Yaumun fayaumun, satu hari maka satu hari, walailatun falailatun, satu malam maka satu malam. Yuladu waladun, dilahirkan akan anak. Wa yahliku halikun, dan binasalah orang yang binasa. Falaulal mauludu la badal khalqu. Maka jikalau tidak bermula anak yang dilahirkan, itu sungguh binasalah makhluk. Nyang bada ge lambet idéh baroe. Binasa. Walaulal haliku dhaqatid dunya biman fiha. Dan jikalau tidak bermula orang yang binasa, dan jikalau tidak ada orang yang binasa, niscaya sempitlah dunia dengan siman di dalamnya dunia. Ya. Kiban donya, Muawiyah geujaweueb, na thon bala, na thon seunang. Siuroe keu siuroe, siuroe bala, siuroe seunang. Simalam bala, simalam seunang. Arti jih takallub, meuputa-puta, perubahan, ya. Ya, zuruf, perubahan masa jih. Alainya yuladu waladun. Yang lahé, lahé, wa yahliku halikun. Yang maté, maté. Dilahirkan akan seorang anak dan binasalah orang yang binasa. Na nyang maté, na nyang lahé. Lahé lé, maté lé. Ya, bah. Falaulal maulud la badal khalqu. Maka jikalau tidak ada anak yang dilahirkan, sungguh binasalah makhluk. Meunyoe hana lé lahé ureuëng, habéh maté ureuëng. Hah? Ha, nyang kana nyoe sagai. Lahé hana lé. Nyang maté, maté, maté. Ha, nyang binasa lom. Meusé nyang na nyoe sagai, nyang lahé hana lé. Man kan tinggai keuropoh sagai tu. Nyang barô hana lé. Ureuëng keuropoh, keuropoh laju, nyang ék u, nyang ka hana nyang ék lé. Ha, na ék u hasé lé tu. Nyoe jameun nyoe 10 minét 10 bak. Ha, kan? U paneuk-paneuk. Nyoe hasé lé tu. Nya. Jak bak ureuëng jéh, ureuëng kungkoh. Ha, neukungkoh sabuah hasé lé tu. Keu ieng hai theun lé. Binasa kehidupan. Nyan hana meugantoe generasi. Saban lagée binasa kehidupan apabila ureuëng hana bermacam-macam aktivitas. Nyang keujeuet nyan hanjeuet teucela. Ikhtilaful ummati rahmatun, roh keunan. Perbedaan lam kawan umatku adalah rahmat. Sebagian ulama geusurah untuk keunan. Bukan hanya ikhtilaf dalam bidang hukum. Ya, bermacam-macamnya identitas ureuëng, bermacam-macamnya peue kheun nyan aktivitas ureuëng nyan rahmat. Meusé ureuëng keureuja kantô tu. Hana soe peugah pageue. Mandum ureuëng keureuja kantô. Ha, nyoe bék na lé geutanyoe peutani, tausahakan nyoe beupeugawée mandum. Soe peula padé? Mandum ureuëng kaya. Soe keureuja? Lheueh geupula jagong ureuëng kaya hana soe koh. Hana ureuëng nyang peureulée. Jadi reuloh kehidupan nyan. Ya. Jadi na ureuëng gasien, na ureuëng kaya, na ureuëng carông, na ureuëng hana that carông. Ya? Ya. Nyan rahmat. Ya. Meusé carông mandum ureuëng. Hana soe keunong peungeut. Mandum carông ureuëng, hana ureuëng keunong peungeut. Ya, até hana ureuëng nyang keunong peungeut, ureuëng carông nyan teuh hana jadeh carông ilée. Ya? Ya. Tanteut mandum hana carông ilée. Ya, nyoe kan biasa kan nyang keunong peungeut kan ureuëng nyan, nyang tukang seumeubeuet ka ureuëng carông-carông bacut. Nyan tanteut carông mandum soe seumeubeuet. Nah, hana korban lé. Buet-buet hasé. Nah. Nyang meunan nyan. Nyan teumasok, ya, ikhtilaf. Meunan cit nyoe, hana ureuëng lahé lé. Tidak ada anak yang dilahirkan. La badal khalqu, sungguh binasalah makhluk. Nyan saban lagèe ureueng jameun geumeudoa bèk maté-maté kan. Dudoe meutitik-tik teuk saboh rumoh 15 ureueng tuha. Geumeudoa panyang umu. Bèk maté-maté keuh. Neubi lé Allah Taala. Saboh rumoh 15 ureueng tuha. Ka tiek-tiek nyan. Hai meugitu pilih. Dudoe payah lakèe meudoa maté si. Ha, si lé, nyoe meunoe sabe ha si. Meusiseue ék lam rumoh. Hana soh rhah lé. Ha, hana maté-maté teuma. Jadi, lahé dan maté nyan adalah rahmat. Walaulal haliku dhaqatid dunya, dan jikalau tidak adalah yang binasa, binasa, niscaya sempitlah dunia dengan firman yang na di dalamnya dunia. Hana meuninggai-meuninggai ureueng. Nyan meugeuniréng dia saja. Hase tajak meukeue-keue meunoe. Han lheueh. Dia tajak meugeuniréng geuseh bacut. Hana jak lôn keuneuk jak u meulasah geuseh bacut kan. Ya, meusak-sak ureueng. Hana tupat peuduek meutepak pih. Ya. Nyang keujeuet, salah ureueng. Bumoe hana meutamah, ureueng meutamah. Ureueng hana teupeue nyoe. Nyoe kiban cara ukeue, peue kiban cara ureueng ramé aju-aju, blang ubit aju-aju. Nyan awai that neupike lé Allah, ha. Gohlom na Adam, ka lheueh neupike nyan lé Allah, ha. Gohlom peugah Adam. Watèe neupeuleumah zuriet Adam lé Allah Taala bak para malaikat, teukeujeuet malaikat hireuen, "Ya Allah, meunyoe nyan zuriet Adam, pat neupeuduek awaknyoe, seumeuntara donya nyoe bacut sagai. Bumoe nyang neupeugöt lé Droen bacut sagai, daratan bacut sagai. Seumeuntara zuriet Adam cukôp jai." Neujaweueb lé Allah, "Lôn nyang tukang peugöt, Lôn nyang leubeh teu'oh malaikat. Nyang peugöt bumoe Lôn, nyang peugöt zuriet Adam juga Lôn, Lôn nyang leubeh teu'oh." Kiban cara? Maté ladôm, lahé ladôm. Ka lheueh lahé ngon maté kan? Ya. Sabab ureueng nyang ka lheueh lahé nyan pih treb jih barô ipeureulèe keu teumpat lom. Ka maté padub droe teuh. Ya. Lahé na lam sithôn meusti na meulahé. Ya. Maté kadang na meudua. Bumoe nyoe ubit. Leubeh luwah laôt. Darat leubeh ubit daripada laôt. Cocok sih. Lagèe kaméng saboh. Naleueng saboh lampôh. Peue tapike nyoe teuhabéh naleueng lam lampôh nyoe pajan rot. Peue rot lom. Peue tapike nyoe pajan habéh rot nyan. Irot keudeh ka pucok lom nyoe likot. Trok keudeh, habéh na naleueng muda laén lom. Nah. Maka jeuet laôt nyan keuh diibaratkan ureueng murah bagaikan laôt. Selalu memberikan. Nah. Selalu memberikan. Nah, murah laôt nyan jih. Hana kriet-kriet jih. Ya. Mam jan-jan na goe ureueng teugoe soe, ka gak tiak bak nyang hana eungkot. Ka isé oleh, ya? Ya. Peue eungkot ka abéh laôt kon, igeusé-geusé. Karena meutuléh geuh nyan hana rezeki ureueng nyoe, igeusé keudeh. Ha. Kawan na, tiek-tiek hana ipok. Inu. Ya, deungon kawan eungkot na, biria kawan, bam, geulaboh. Até geutarek, soe. Karena hana rezeki macam cara. Ya. Ureueng nyang na rezeki, ka itiek bukai na. Ipeuteungoh kuto. Ya, 300 juta. Igeusé jih tajak geutanyoe teutiek. Meu-30 ribèe pih hana. Nah, maséng-maséng nyang takam tuléh-tuléh. Jadi, KB nyan kon solusi. Ya, keupeue keu nyoe donya hana rayeuk lé, payah ta-KB. Nah. Binasa, nyang hana meugantoe-gantoe, ya. Binasa, hana peue tak yo, ya. Oh, nyang gampông nyang habéh. Hai teuka habéh gampông, jalan u glé ka gèt. Kon glé nyan jeuet keu gampông. Barokon jiôh sigohlom rumoh tina. Teuka rumoh tina, ka na jiôh lah. Ya. Uteuen nyang barokon, sigohlom tapeugöt rumoh. Teuka tapeugöt rumoh, ka halaman nyan. Nyan ka teujawab. "Walaulal haliku dhaqatid dunya biman fiha." Jikalau tidak adalah orang yang binasa, niscaya sempitlah dunia dengan siman di dalamnya dunia. Nyan ban neujaweueb oleh Sayyidina Muawiyah. Faqala lahu, maka berkata ianya Muawiyah bagi laki-laki, "Sil." Sil pusal. "Sil ma syi'ta." Minta olehmu akan barang yang kamu kehendak. Ya, itu Muawiyah. Muawiyah ya, khalifah. Sil pusal. Sal, eh? "Sal ma syi'ta." Minta olehmu apa yang kau kehendak. Qala umurun madha fataruddahu. Umur yang sudah berlalu ia, maka engkau kembalikan akannya umur. Au ajalun hadara fatadfa'uhu. Atau ajal yang telah hadir ia, maka engkau tolak akannya ajal. Jaweueb lé ureuëng tuha nyan, "Umu lôn nyang ka lewat neupuwoe bak thot, hai Muawiyah. Atau nyoe ajal lôn nyang ikeue nyoe, neutulak that bèk jadeh trok. Nah, nyoe lôn ngon maté ka toe, neutulak that maté nyan bèk trok." Qala, "La amliku dzalika." Berkata ianya Muawiyah, "Tidak aku miliki akan demikian." Oh, meunyoe nyan bèk na lakèe, han sé, hana bak lôn. Ha, titayue lakèe trok bak nyan lakèe. Ya. Ha, bèk nyan lakèe, hana nyan. Laén-laén lakèe yang berkenaan dengan jabatan nyan maksud Muawiyah. Karena nyan sidroe khalifah. Qala, "La hajata li ilaika." Tidak ada keperluan bagiku kepada engkau. Nyan nyang laén hana peureulèe keu droeneuh. Nyan nyang kon dua macam nyan, nyang laén hana peureulèe keu droeneuh. Breuh peue dak peugah bak droeneuh, meupeureulee that. Nyan bah. Meunyoe lam video ipeugét Harun Ar-Rasyid. Kana peugét filem Harun Ar-Rasyid yang sedang berkuda. Geuhôi lé sidroe ureuëng tuha. "Ya Majnun," geuhôi. Eh? Hai ureuëng pungo, neudong lé siat. Neudong Harun Ar-Rasyid. Lôn ureuëng pungo dia. Peue sikon. Kan? Lheueh geupeugah-peugah, geunasehat-nasehat, baru neuteupeue lé Harun Ar-Rasyid, oh, nyoe kon sembarangan. Zidni, neutamah nasehat keu lôn, nasehat lôn lom. Ya, lheueh habéh nasehat, neukheun Harun Ar-Rasyid. Ci lakèe peue nyang peureulèe. Teumasok lagèe nyoe geulakèe. Hase. Ya, nyan hase pulan. Nyan hana bak lôn teuh. Geujaweueb lé ureuëng tuha nyan, nyang laén hana peureulèe keu droeneuh. Geubeurangkat. Nah. Nyoe ureuëng nyang 200 thon nyoe, nyoe biet-biet gobnyan ureuëng kon, peue kon jelmaan berbentuk sidroe ureuëng tuha. Berarti nyan ureuëng arif. Nah. Cuman? Meunoe, nyoe ka 200 thon. Ka tuha nyoe. Ya, potret. Ya, potret pemuda lom tu jih. Ya, kan? Nyoe lôn ka tuha nyoe, neupotret that u likot keudeh pemuda lom. Ya, beugagah keumbali. Ya, mieng-mieng beumeukilat lom. Hase nyan hana. Nyoe meunan nyoe ajai yai keu lôn, lôn uroe nyoe umu ka 200 ajai keu lôn. Neutulak that bak jadeh trok. Ha, nyoe maksud. Wa qala Dawudut Ta'i rahimahullah, dan berkatalah Daud At-Ta'i rahimahullah, "Ya ibna Adam, farihta bi bulughi amalika, wa innama balaghathu binqidai ajalika. Summa sawwafta bi amalika, kana manfaatahu li ghairika." Wahai anak Adam, engkau bersenang-senang dengan sampai cita-citamu. Wa innama balaghathu, dan hanya saja sampai ianya cita-cita akan. Wa innama balaghta, ya. Wa innama balaghtahu binqidai ajalika, dan hanya saja engkau sampaikan akan dianya cita-cita, binqidai ajalika, dengan berlalu ajal engkau. Summa sawwafta bi amalika. Kemudian engkau berangan-angan, atau menunda, menunda. Summa sawwafta, kemudian engkau tunda-tunda dengan amal engkau. Ka'anna manfaatahu li ghairika. Seolah-olah manfaatnya amal itu bagi selain engkau. Neupeugah lé Daud At-Ta'i, hai aneuk Adam, gata tameuseunang-seunang deungon, ya, sampainya cita-cita. Padahai cita-cita nyan han akan sampai keu gata, melainkan deungon berlalunya ajal. Hanya saja engkau sampaikan akan dia cita-cita dengan berlalu ajal engkau. Ya. Kemudian, gata tunda-tunda di dalam beramal. Seolah-olah manfaat amal nyan keu gob. Até taamal, peue kheun taswif. Saufa. Eh? Saufa af'alu, saufa a'malu. Akan lôn peubuet, akan lôn beuramal. Seolah-olah até tatunda-tunda meunan, manfaat amal kon keudroe, keu gob. Nah. Nyan peue maksud amal? Amala. Inqidha ajal maté. Ya kan? Berlalu ajal, yaitu maté. Engkau bersenang dengan sampai cita-cita engkau. Dan hanya saja engkau sampaikan, hanya saja engkau sampaikan akannya cita-cita, atau balaghta jeuet sini, sampailah engkau akannya cita-cita dengan berlalu ajal engkau. Kemudian engkau tunda dengan amal engkau. Nyan peue cita-cita donya, cita-cita akhirat. Atau makna inqidha, bèk maté. Berlalu makna jih dengan peuhabéh, peuhabéh ajai, peuhabéh tempo. Nyan taboh makna lalu ajal ngon lalu ajal nyan maté tan hana cocok. Ya? Kiban lagèe tu? Senanglah kamu dengan sampai cita-citamu. Dan hanya saja sampailah kamu akan cita-cita dengan berlalu ajal, menghabiskan ajal, menghabiskan umur. Menghabiskan umurmu. Nah, bék inqidha makna jih maté. Han cocok. Nah, bunoe farih ka lagée. Ya. Watée trok geutanyoe, watée trok cita-cita geutanyoe merasa senang. Trok cita-cita nyan pajan? Watée umu geutanyoe ka le nyang ka habéh. Ngon tapeuhabéh umu teuh. Baru trok cita-cita. Tapi geutanyoe merasa senang. Lheueh nyan sedangkan amal geutanyoe tatunda-tunda. Seolah-olah manfaat amal nyan keu gob. Manfaat amal keu droe teuh. Manfaat cita-cita bunoe kadang-kadang hana teumpok keu droe teuh. Tapi geutanyoe merasa senang. Lagée ureuëng pula u teuka tuha, kan? Keu soe nyoe? Keu cucoe teuh, keu aneuk teuh, atau keu teumeuseudekah, keu droe teuh ka hana teumpok pajoh. Nyan maksud jih. Tapi geutanyoe merasa senang. Padahai atra nyang geutanyoe peubuet, umu nyang geutanyoe peuhabéh untuk menyampaikan cita-cita, manfaat daripada cita-cita nyan kon keu droe teuh. Keu ureuëng laén, hana teuntée keu droe teuh. Tapi merasa senang. Sedangkan manfaat amal keu droe teuh, pasti keu droe teuh, hana keu gob. Tapi geutanyoe tatunda-tunda. Untuk menyampaikan cita-cita, tapeuhabéh umu teuh. Dan geutanyoe merasa senang watée trok cita-cita. Padahal manfaat jih gohlom teuntée keu geutanyoe. Sedangkan amal pasti manfaat keu geutanyoe, tapi geutanyoe tatunda-tunda. Ya, meunan. Nyoe tamat bak bayan. Harôh lé tapula pineung. Ya. Na peue kheun, na laén lom, na laén lom. Aneuk u bak jaroe singoh kiamat. Nyan aneuk u nyan tapula peue bèk. Jiwoe pula cit. Ya, ya. Ya. Tiep-tiep trok keudeh baru meulawa. Jadi, meunyoe geutanyoe taseumula, geutanyoe ureuëng tuha taseumula. Kadang niet lagée bayang, keudroe teuh. Ya, keu nafakah ureuëng-ureuëng likot geutanyoe. Ya, aneuk geutanyoe teuh. Dia ureuëng berbuat menciptakan pondasi. Lheueh han reumpok kalon. Tapi pondasi, pondasi beutapeugét lé geutanyoe. Sikureueng-kureueng jih geutanyoe, peue kheun punya andil di dalam bangunan tersebut. Peue andil geutanyoe? Menciptakan pondasi. Hana lé geutanyoe disambong lé ureuëng laén, sampai lheueh. Na kebaikan nyang geutanyoe harapkan. Secara adat hase tapeubuet. Han lheueh atau han reumpok kalon. Ciptakan pondasi untuk kebaikan nyan. Ya, sikureueng-kureueng jih di saat kebaikan nyan singoh terwujud, na roh andil geutanyoe di sinan. Ya, na hak geutanyoe inan, na imbalan keu geutanyoe watée uroe akhirat nyoe. Pakon? Karena geutanyoe nyang ciptakan pondasi atau geutanyoe nyang ciptakan sunnah. Ya, sunnah yang baik. Wa qala basyarun Wa qala basyarun. Oh, kan. Man sa'alallaha dunya fa innama yas'aluhu taulal wuqufi baina yadayhi. Bermula siman yang meminta nyaman akan Allah akan dunia, maka niscaya hanya saja meminta ia nyaman akan dianya Allah akan panjang berdiri di hadapannya Allah. Ya Allah, Teungku neubi, ya Allah, beukaya lôn. Nyan saban geulakée, ya Allah, Teungku beutreb dong lôn teungoh ikot droen watée uroe kiamat. Nyan ubah lé baca. Mita peukara, eh? Ureuëng até ilakée donya bak Allah, nyan sama dengan ka ilakée peukara. Hai watée le, watée neubi donya keu geutanyoe lé Allah. Kon treb singoh hisab geutanyoe dikeue Allah. Treb dong geutanyoe di hadapan Allah. Lakée donya sama dengan lakée beutreb dong di hadapan Allah. Nah, nyan kheun Basyar. Basyar bin Haris Al-Hafi. Ya. Basyar bin Haras Al-Hafi rahimahullah. Gubernur, ya, Basyar, ya. Basyar bin Haras Al-Hafi atau biasa kheun Basyar Al-Hafi. Nyan seorang gubernur. Watée masa Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal radhiyallahu anhu. Nyang gubernur. Pemerintah emang. Cuman tapeugah ulama nyang politik tu kan. Nyang tak nyang gubernur emang. Oleh nyan Hisham bin Malik yang sering hikayah lé Imam Ghazali makalahnya dalam. Juga gubernur. Adik Basyar Al-Hafi, ureuëng cukup zuhud, cukup wara. Ureuëng inong. Jadi geujak bak adik nyang ka tuwoe nan, adik Basyar Al-Hafi nyan, neujak bak Imam Ahmad bin Hambal neujak tanyong saboh huköm. Wahai Imam, buet lôn, lôn cumcok. Bak simalam, ya, peue kheun parade pemerintah geupiôh ikeue rumoh lôn. Lôn pakéklah cahya lampu nyan lôn cumcok. Lôn cumcok deungon cahya lampu nyang bak sarah uroe nyoe tapeugah moto gubernur, cahya lampu nyan. Lôn pakék cahya lampu nyan lôn cumcok. Kemudian hasil jahitan lôn, bajée lheueh lôn cok nyan lôn peubloe. Lôn pajoh keu lôn, lôn bi nafakah keu aneuk lôn. Lôn tanyong bak droen, na haleue lôn pajoh. Neutanyong lé Ahmad bin Hambal, yue gohlom jaweueb nyan, "Soe droen?" "Lôn adik Basyar Al-Hafi." Basyar Al-Hafi gubernur, teukeujot Imam Ahmad. Peue teukeujot, pertama, waraknya seorang perempuan. Yang kedua, adilnya seorang gubernur Basyar Al-Hafi. Gobnyan sidroe gubernur, tapi adik geuh janda, dubnan gasien. Hana lampu i rumoh geuh untuk geupakèk geucok bajèe. Dubnan gasien. Hireuen Ahmad bin Hambal keupada ureueng inong nyoe, dubnan gasien gobnyan, dubnan warak gobnyan. Gasien habéh brat, na tialek geuh keu hana sah geupajoh yum bajèe gara-gara geupakèk lampu peumeurintah. Ya. Dudoe neujaweueb lé Ahmad bin Hambal, "Keumuliaan lôn dan peunghormatan lôn keu droeneuh, neuci lakèe bak lôn peue nyang hawa droeneuh. Peue nyang hawa droeneuh, peue nyang lakèe, pasti lôn bi." Nyan sebagai penghormatan. Ya. Keu huköm nyan hana neujaweueb lé Ahmad bin Hambal. Ya, teukeujot ngon nyan peurtanyaan, geutanyong soe droeneuh. Tapi geuteupeue adik-adik gubernur, cukup hireuen. Maka neubi penghormatan lé Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal nyan sidroe imam mujtahid nyang paleng kaya. Ci lakèe bak droeneuh, ci lakèe bak lôn, peue nyang hawa droeneuh lôn bi. Ya. Nyan pih hana geupeugah lam kitab, peue geulakèe lé ureueng inong nyan. Ya? Nyan Basyar. Nyan inoe lam peue keuh na geusambong Basyar Al-Hafi. Basyar bin Haras Al-Hafi. Nyan salah satu daripada pemimpin yang adil. Nyoe geutanyoe han peulaén kan, meteran-meteran subsidi kan tajok meusaboh. Ha, kan? Tapi Basyar hana. Mungkin di adék pih, ya, nyoe hana jak lakée. Ureuëng warak, ureuëng zuhud, ya, geupadai mantong nyang kana. Ya. Wa qala Abu Hazim, "Ma fid dunya syai'un yasurruka illa wa qad alsaqallahu ilaihi syai'an yasu'uka." Dan berkatalah Abu Hazim, "Ma fid dunya, tidak ada di dalam dunia, syai'un, itu sesuatu yang menggembirakan ia sesuatu akan engkau, melainkan padahal sungguh ditempelkan oleh Allah kepadanya sesuatu, akan sesuatu yang lain yang memburukkan ia sesuatu akan engkau." Nyan taboh makna ngat meulawan yang menyusahkan. Ya. Tidak di dalam dunia itu sesuatu yang menggembirakan ia sesuatu akan engkau, melainkan padahal sungguh ditempelkan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepadanya sesuatu akan sesuatu yang lain yang menyusahkan ia sesuatu akan engkau. Nyan ban neupeugah lé Abu Hazim. Jadi, lam donya nyoe, peue kheun berdampingan antara suka dan duka. Antara senang dan susahnya jih dempet. Ya, sehingga neupeugah hana sesuatu lam donya nyoe yang bisa menyenangkan geutanyoe, menggembirakan geutanyoe, melainkan bak sesuatu nyan ka neutempel sesuatu yang laén lé Allah. Peue teuma sesuatu yang laén, sesuatu yang menyusahkan. Ya. Jadi, watée kana sesuatu yang menyenangkan, nyan tunggu kapan habisnya perkara yang menyenangkan, pada saat itulah datang sesuatu yang menyusahkan. Meunan cit teubalek jih. Di saat geutanyoe sedang dalam keadaan susah, tunggu. Nah, habéh susah, pasti akan datang sesuatu yang menyenangkan. Inna ma'al usri yusran. Inna ma'al usri yusran. Maknanya tipu tu? Cikheun deh. Tuan. Inna ma'al usri usran. Yusran. Wa inna ma. Ha. Pokok kiban ci baca lé. Nyan hana jeuet dafai. Fa inna ma'al usri yusran. Ha, nyang phon? Inna ma'al usri yusran. Al-usri. Usri kemudahan. Kan bandua malih lam. Yusri, al-yusri, bandua malih lam. Yusra dan al-yusri kan? Malih lam bandua. Makrifah ulang makrifah kan ain tu. Makrifah ulang makrifah nyan taseuet. Usri. Ha. Usri, kesukaran. Bandua malih lam. Undang-undang nahu jih pu makrifah ulang makrifah taseuet. Ain tu. Yusran nakirah. Até phon yusran, até keudua pun yusran, nakirah. Nakirah ulang nakirah, ghairuh. Jadi keusukaran-keusukaran that, até neubi keumudahan lé Allah Taala lé-lé. Nah, satu keusukaran neubi satu keumudahan. Nah, keumudahan nyang neubi lé Allah Taala lé-lé. Tapi keusukaran atra-atra that. Nah. Jadi, le keumudahan beserta keusukaran, ya. Keusukaran dit nyang le keumudahan. Jadi, nyang silih berganti. Ya, bak ujong suka na duka, bak ujong duka na suka. Ya, puta-puta. Nyan inoe neupeugah lé Abu Hazim, neupeulengket lé Allah, neutempel. Ya, bak buet nyang menggembirakan, inan neutempel sesuatu nyang menyusahkan. Ka jeuet. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji'. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallam.